Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kalian semua ya guys ya? Semoga kalian semua dalam keadaan sehat walafiat ya guys ya. Dan semoga kalian dilancarkan rezekinya ya guys ya. Dan tak luput juga semoga segala sesuatu yang kalian lakukan semoga dilancarkan. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, jadi di vlog kali ini kita mau makan ya guys ya, mukbang. Ya seperti biasa ya guys ya, absen pagi ya guys ya. Oh iya juga saya juga bentar lagi ini mau ada guys ya, ada kesibukan bentar ngantar istri ke puskesmas ya guys ya, karena istri itu udah apa tuh dah, kemarin itu guys ya, muntah darah ya guys ya dari saya guys ya, tapi sedikit guys, cuman daripada khawatir lebih baik saya bawa aja guys ya ke puskesmas ya guys ya, kayak gitu. Oke guys, jadi tripodnya saya ambil dulu ya guys ya, tripod si kita Uma. Oke guys, ini guys tripodnya guys. Tripod sejuta umat. Oke, kita pasang dulu ya guys ya. Oke, nah ini ya guys ya. Nah ini mukbang kita hari ini. Nah ini ada nih guys ya, ini kuah oto atau kacang panjang, dan juga ini tumis ya guys ya. Ini tumis ya guys ya, apa itu dah, pepaya sama kacang panjang. Oke, ini sangat enak sekali guys, saya suka sekali ya guys ya. Dan ini sambal ya guys ya. Dan ini ikannya. Oke, di ikannya saya ambil satu ya guys ya, ikannya guys ya. Oke, nah, saya taruh sini guys ya. Oke guys, kita cut dulu ya guys ya. Oke guys, kita lanjut dulu. Yes, bismillahirrahmanirrahim guys. Nah ini kacang panjangnya, tumis pepaya ya guys ya. Ini sambelnya kita taruh titik. Ini masih panas ya guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm, hmm, banyak ya guys ya.
Are bener. Hah? Boleh, oh? Oke guys, alhamdulillah guys ya. Alhamdulillah sudah selesai guys ya makannya guys ya. Kita cut dulu ya guys ya. Oke guys, sudah guys. Nah, kita tutup dulu nih ya guys ya. Oke guys. Nah, jadi di video kali ini udah selesai ya guys ya, kegiatan makan-makannya udah selesai. Oh ya guys, sekian dulu videonya guys ya. Soalnya bentar lagi saya mau pergi ke puskesmas, mau periksa istri saya guys ya. Mudah-mudahan istri saya baik-baik saja ya guys ya. Oke, sehat selalu ya guys ya. Buat kalian yang sudah menonton video ini, jangan lupa di like, komen, dan share ya guys ya. Sudah makan ya guys ya. Enak badan ya guys. Oke, buat kalian yang suka video ini tolong di share ya guys ya. Buat kalian yang sudah nonton video ini, jangan lupa di subscribe dan jangan lupa nyalain loncengnya guys ya. Oke, jangan lupa ikutin terus ya guys ya, saya guys ya, Diki Vlog channel YouTube. Oke guys, buat kalian yang lagi sedang lamar pekerjaan atau lamar apa guys, semoga kalian sukses selalu ya guys ya, semoga diterima. Dan buat kalian yang lagi sakit, semoga kalian cepat sembuh ya guys ya, semoga cepat angkat penyakitnya. Dan buat kalian yang lagi kesusahan, semoga kalian dilancarkan rezekinya ya guys ya. Amin amin ya rabbal alamin. Oke guys, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, dadah.